Everyone, ari na punta sa bukid guys. Balik na punta sa bukid. Kaya man mata sa patag. O niya, ari na punta sa garden. Nya, ako ipatan-an ninyo ang among sili nga kulikot nga grabing daghanag bunga guys. O, mga grabing daghanag bunga. Iting bunga nga among siling kulikit. Bisag. Piti daghanag sagbot kay wala tagad og guna kay nabisi nya karon kay balik na puta diri sa bukid o farm garden na puta ni magsugod na puta ni og guna sa mga silihan bati nasa may bagong sili guys diri guys ay namunga na ang bag-o namong sili namunga na nagkagig bungag sa gagmay kay punuan. Nyabo na among mga mi kay magpakuan na. Magpatugway. Unya sa akong passion fruit, nitaas na, nidaghan na kay silag maayo ang akong passion fruit. Nikatag na. Oh, nikatag na ang dahon. Ang bunga ni gamay kay naanam si kaon. Oh. Gamit kayo ang passion fruit sa landong kayo guys. Nindot day og nay passion kay gamit kayo kung init ba. Anya diri na lang kutob. Thank you for watching.